Yo, anak sweater berarti itulah anak kami lo, dek kami nah, baitu ah. Samo deh. Ulang sajo dan tampau sajo den. Jadilah. Yo, kito dek lah lamo juo maota-ota jak tako, eh. Iyo. Ka mano sweater salamo, Pak? Eh, iyo kan tu lah. Kami sajak apo dek bilo, ka iyo doh, dah bagitu tamat SMA. Nikah kami barangkek di kampuang. Ya. Alah, apo urang anak? Sorang anaknyo. Sorang anak, ya? Ya, tu bapindahan sekolah. Apo sekolah ni? SMA. SMA. Lambek lo dapek. Kau baliak ka kampuang lai, apo lai dah? Agak-agak bana kalian baliak. Apo tu? Dek proses ni duit kami mah teko mah tu ha. Kapalo coliak dek sweater. Iyo, ko kapalo iyolah agak tabento. Badan lai lah hampir samo lo kito nyo kan. Iyo. Cuman ko iyolah putiah-putiah bak napa. Dak ado iyolah putiah lo nyo. Yo dak bapikir mah. Eh, ko proses nyo ni baco leh. Ang nak baru sikola. Omo lah ang. Tu tantang anak baru tu kan, ka proses dah. Omo lah. Bapo giti lanjut apak dah. Kenapa lah piti den? Tanyo ni dah, bapo ka nyagih piti apak dah ni. Jan malawan ang leh. Tangan ni. Topok ber, topok ber. Apak ang cak ang. Ha, apak ang cak ang. Siko, apak ang lu. Pe kadang apak ang lu. Ang baru siko. Salamo di mano ang sekolah? Hah? Siapo dek den nan batanyo tu dah? Mano den ka sekolah lah. Lawan ang den. Topok ber. Apo? Apo? Preste tahu ni mah. Dak, nanti lah, ang siko lah, ang kecek kapak ang. Apo kecek kapak ang lu? Siapo apak ang lu? Den lomi tangan apak ang lu. Jadi anak apo, Kang? Den sorang anak den ni. Ah, sorang lah, ya? Ya. Den sorang lo anak den nyo, jantan. Jantan? Ya. Den jantan lo. Di mano kini? Sekolah lah SMA kini. Kelas 3. 3, eh. Nah, samo anak kito tu nah. Anak Edir, siapo namo soalnyo? Irsam. Irsam. Irsam namonyo, nah, lah kelas 3 lo ni SMA. Tobi. Nah, siap. Anak den Robert, nah. Robert. Yo, lah kelas 3 lo, nah. Hah. Tapi samo kito dapek, yo, bita lambek, nah. Bak apo makan kito, tapi sayang sajalan kito dulu. Nanti lah, ang sinan, ang kecek, ang kapak kan. Siapo apak ari? Tak tantu ni. Yo, bagak apak ai. Dak boleh ah. Yo. Apo ang den bawa lah? Dempa kok koniang ni dah kau dah nah. Aduh, kapak ai, aduh, di apak awak. Tu adu, kito adu ajo apak kito rinyo, eh. Polo takuik awak ni. Yo. Main apak-apak malah, eh. Ah, ko anak ang ko. Itulah godang anak sekitar mah. Ya. Badan mah agak mangaluih, Cak. Tidak ado ko mirip mano, mano rak ya, Pak? Tak ado mirip di apak dah. Hah? Iko Apak Isam. Iko Apak Robert. Iyolah, ko kami samo sekolah dulu. Anak den iyo Robert, eh? Ya. Jadi, anak Liuka. Iyo. Nah, Robert tu. Mamparasian doa. Nah, nan nyak, anak nyak tu lah. Iyo, tu Irsam. Astagfirullahaladzim. Bilo lo nyo pone dek Irsam ni? Oh, Irsam jo Robert tu baduo, eh? Iyo. Kudian, habis yang tangan ni dibawa tu, jadi duo ni, kok sorang dia tolok. Iyo nyo, wak, kalau anak baru tu, kapan perlu dikecek, kok kami samo sekolah, saangkatan kami memang. Kita sapamainan, Pak, gimana lo kata? Di mano tako dah, Robert, eh? Masuak kito nah, anak tu, wak, kito sakawan dari dulu. Yo, kito sakawan jak dulu kan. Tu anak ka bacokak, sadangkan kito dak mancubo kito bacokak lu dah. Yo, ko lah marasai dek ko iyo, ha. Yo. Yo, ko iyo dek, kami dek baru pindah lah kamari baru, eh. Dak masuak dan bapak ni kan isem tu pun. Ah, tolonglah anak kalian tu, kok iyo kan bedo tu, ha. Iyo, kami bedo kito dah nah. Yo, tanah samo tanah. Itu. Lebih mirip, eh, kalian mah. Ndak mirip lah. Iyolah, padenyo lah, Pak, dah. Mangapo ang, Ber? Iyolah, ang tangani lo Suwandi. Tak ado kami sabagian jo doh, nah. Toh, bapak lah ciek-ciek bohongi ajo ka kami. Akan gak ado nan manggaduahnyo, ah, kami nan mambela. Eh, tontu yang nan si Wandi tu, Sam. Kami jo apak e batigo sakawan dulu di SMA, dak panah kami bacokak deh. Dak mancubo, mak saujuang kuku dak mancubo kami bacokak dinyo. Tang tangan ni Wandi. Antah ko nak manjaga iko long dak? Ado lopiang kalinguang tu di apo, limo jari ciek ko nah. Ka mangapo dan dek kalian mah? Kami ko ha, batigo kami nah ha, sakawan nah mah ha, dak mancubo dah. Tibo di kalian mah, mamadeko parangai kalian ye. Nyo laporan dek Wandi tu ka apak bako dah. Itu ajo lah. Kalian bongi si anak kalian, anak. Ini ajo lah pernah. Iyo dak ka tidak, cek Siter tu, ado main tangan tu, dek dah ndak tuju tu nah. Nyo tuduah anak urang lain, manangani Wandi kecek. Anak urang lain, apak je kawak. Padahal inyo nan manangani baduo. Iyo, Pak Sari, Kak, dek ari apo tu, ari Nonyen dak? Ari Nonyen yo bapon Wandi tu nah. Dek kami nak balanjo, nyo dek bapitih dak malanjon kami nah, Pak. Kami tampa ajo ni. Kini, oh, waang mintak maoh ka Wandi tu. Ayo liak Ansam. Samo mintak maoh, Robert, kai. Itu, itu je, Pak, kok mintak maoh kinyo dak lah ado masalah dek nah, Pak. Maoh lo kami dak, Pak. Nyak lo ni. Tu ka kawan. Mangano om ko ini. Atu apo nah, Ndi? Yang kesan tadi. Nyo lah, apo yo kami sabagai apak itu, yo. Ko ka Suwandi nah. Yo, anak Siter, berarti itulah anak kami lo, dek kami nah, baitu ah. Sam. Samo deh. Ulang sudah dan tampau yuk ini. Kalau beda Ansam. Ko lah apak kalian, apak kalian, iko induak kalian sorang ko nyo mah. Kami baompek ko dulu mah dak bapisah kami deh. Ni badamai-damai se lah sekolah, samo pai sekolah, samo baliak. Baa ko lo kami dulu. Yo, ko dapek. Kisah kami dulunyo ko. Pek yo mode tu ndak, kan? Itu nan deh. Yo, masalah dek bilo deh, yo, lah kilaf kami nak. Kiro apak lu, kami. Awak sakawan jak dulu, kiro. Yo, dak tontuang deh ni. Bakawan tu tigo lah. Kadang uang aduang-aduang, sok, cobain ka kami mah.